Jadi ini project yang ketiga saya, Dream Build. Yang sebelumnya saya menggunakan D5, kemudian menggunakan CCU D8, dan ini yang ketiga. Ini sengaja saya tutupi ya, karena supaya sedikit penasaran kira-kira sepeda apa yang ada di samping ini. Santa Cruz, Specialist, Mondraker, Yeti, Polygon. Penasaran kan? Tetap stay tune di channel Dua Roda MTB. Oke, selamat siang. Kembali lagi dengan saya Murdi di channel Dua Roda MTB. Kali ini saya akan mereview sepeda yang ada di samping saya ini. Kira-kira sepedanya apa? Nanti kita akan buka bersama-sama. Momo gitu, apa bentuknya mengecil. Sebenarnya enggak, kitanya yang makin besar. Kita kan megang ini pas kecil, jadi kelihatan gede. Ah, enggak, dulu segede beng-beng mah. Berarti emang ngomongnya kecilan nih. Iya. Iya udah. Ini dia sepedanya, Trek Remedy 8. Ini sepeda yang saya tunggu-tunggu, sepeda yang saya impikan sejak ya hampir 2 tahunan yang kemarin, dan akhirnya dapat saya beli juga dengan kerja keras tentunya. Mungkin yang pertama, ini alasan saya ya mengambil Trek Remedy 8 ini. Yang pertama adalah emang saya suka banget ya, dan mengidolakan banget terutama Brandon Semenuk ya, untuk ridernya. Itu menurut saya menginspirasi banget buat saya. Kemudian ada Emil, kemudian ada Brad Rider, kemudian ada Airdog. Itu rider-rider yang sangat menginspirasi saya untuk membeli sepeda trek ini. Itu yang pertama ya, jadi dari si ridernya itu. Kemudian yang selanjutnya saya memilih sepeda ini juga karena dari desainnya sendiri ya, karena simple banget ya. Jadi saya sangat suka sepeda yang simple, nggak terlalu ribet ya. Untuk link-linknya dan modelnya kalau dilihat itu ya simple saja gitu ya. Kemudian saya juga ingin merasakan dari full fluternya dari Trek ya, karena dia untuk sistem link cake-nya itu menggunakan full fluter untuk pergerakannya suspensinya, dan kemudian untuk shocknya itu modelnya sudah vertikal, karena sebelumnya saya menggunakan yang horizontal. Saya tertarik ya dengan shock yang vertikal. Itu adalah alasan saya untuk memilih sepeda ini. Jadi Trek ini menggunakan Deluxe ya, Deluxe. Ini kembali lagi ke T8 lagi, tapi ini bedanya dia untuk settingannya sudah menggunakan custom track ya, menggunakan reaktif ya. Jadi katanya untuk tekanan awalnya itu lebih smooth gitu ya, untuk bumpy juga di rock garden atau di small bump ya, di small bump itu lebih lembut, katanya seperti itu. Kemudian banyak juga faktor-faktor lainnya juga ya. Dan ada Minolink yang ada di sepeda ini. Jadi untuk Minolink ini bisa digunakan ya, atau bisa disetel itu untuk merubah head angle-nya ya. Kalau disetel itu ada 2 mode ya, yang low atau menggunakan high. Kalau disetel low, head angle-nya itu menjadi 65, kalau disetel high itu menjadi 66. Nah itu tergantung kitanya nanti digunakan di mana. Kalau kita suka yang bermain downhill, sebaiknya kita setel yang low, jadi untuk head angle-nya itu berubah menjadi 65. Kalau untuk pedaling atau climbing itu kita bisa setel menggunakan yang high atau 66, karena untuk sudutnya nanti akan berbeda juga. Untuk sepeda ini juga dia sudah menggunakan knock block ya. Nah ini yang sedikit bingung kemarin kalau lihat di full backnya, itu ternyata antara
knock block antara spacer ya sampai dengan stemnya itu harus paket. Tapi saya coba untuk eksperimen, itu akhirnya saya kasih spacer yang biasa, kemudian saya bubutkan ya, sehingga bisa kita pasang menggunakan stem yang aftermarket ya. Mungkin teman-teman nanti jika ingin bertanya bisa di kolom komentar ya, saya jelaskan di sana untuk menghindari stem dari bawaannya atau ingin menggunakan stem yang aftermarket. Karena daripada kita membeli yang lock ring itu ya, lock ring emang dari trek itu disarankan untuk dikasih lock ring kalau ingin menggunakan stem yang aftermarket. Itu harganya mahal juga, dan tentunya di Indonesia itu jarang banget ya yang ready untuk barangnya itu. Jadi saya bereksperimen dengan membubutkan ya, saya buatkan tempat ya di spacer yang bawah itu ya, jadi alhamdulillah ini bisa terpasang. Kemudian untuk detail-detailnya ya, langsung saja di sini bisa kalian simak ya. Untuk detail-detailnya, untuk komponen-komponen yang ada di sini, ini saya menggunakan semuanya full dari bawaan Disq T8 saya yang dulu. Cuman ada beberapa yang saya ganti ya. Itu ada spoke-nya. Ini spoke-nya saya emang kasih silang ya untuk spoke-nya. Ini dia pakai spoke chrome ya. Ini saya silang 8, yang belakang juga 8 ya. Ini saya sengaja silang ya untuk spoke-nya ya, lagi pengen saja seperti itu karena menyamakan juga dengan seat post-nya, karena saya itu saya chrome dan tidak memakai dropper karena ya lagi pengen seperti ini ya, kayaknya kok ya menyenangkan gitu ya. Nah, saya stylekan seperti itu. Kemudian untuk rim ya, rimnya menggunakan Raceface 35 ya, AR35, jadi untuk lebarnya 35. Kemudian menggunakan ban depan ini saya ganti ya, kalau sebelumnya di Disq T8 menggunakan Squelby Hansdam, yang sekarang menggunakan Maxxis Shorty. Yang depan saya sengaja menggunakan Shorty. Kemudian yang belakang itu Maxxis menggunakan desektor. Saya lagi pakai dua-duanya ini, Shorty-nya belum, desektornya juga belum. Desektor itu BTW dia pro model ya, dia pro modelnya dari Troy Brosnan kemarin yang menang ya di Legoang. Nah itu dia signaturnya itu. Saya akan coba, kayaknya kalau dilihat dari knop-knopnya dia untuk rollingnya lebih cepat ya, rollingnya juga cepat, untuk breakingnya juga lumayan juga ya karena agak melebar gitu. Kemudian yang saya ganti juga apalagi ya, sprocket saya menggunakan SRAM, full SRAM ya, kalau sebelumnya menggunakan SLX, saya mix SLX. Lalu crank menggunakan Descendant RD GX 11 speed, kemudian pedal Deity, kemudian hub, free hub, faktor, fork ini menggunakan Contour Auron yang saya custom juga, ini decal chrome ya untuk menyamakan seat post juga. Kemudian untuk handlebar ini menggunakan rental 30, klem 35, rise 30. Panjang ini saya potong ya karena lengan saya ini pendek ya, jadi saya lebarkan, saya cocokkan itu menggunakan 70 ya ini. Kemudian untuk brake menggunakan SLX. Kemudian untuk rotor ini menggunakan SRAM Centerland. Untuk saddle menggunakan fabric ya. Kemudian untuk hand grip menggunakan fabric juga yang seri 51 ya. Saya mengidolakan banget juga untuk permainannya ya, yang agak-agak nakal gitu ya. Apalagi ya, udah semua ya. Mungkin itu saja ya untuk review kali ini. Ini sepeda yang saya
inginkan ya selama 2 tahun. Ya semoga ini yang terakhir ya, seperti itu yang terakhir, nggak ganti-ganti lagi. Jangan lupa untuk subscribe ya channel Dua Roda MTB biar saya tetap selalu semangat, dan jangan lupa untuk patuhi protokol kesehatan supaya kita bisa hidup normal kembali. Dan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.